Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Наркотик пурнӑҫа ан хуҫтӑр. Усал хутӑша саракансемпе кӗрешмелли майсене правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Аякранах курӑнать. Шупашкарти ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене ҫутакан йӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Классикӑран пуҫласа мюзикл таранах. Чӑваш драма театрӗ сезон уҫать. Интернет-сайтсемпе усӑ куракансем йышлӑ, ҫавӑнпа наркотике ура хума йывӑрлансах пырать. Апла пулин те республикӑра ку енӗпе лару-тӑру самай лайӑхланнӑ. Наркотик саракансемпе мӗнле кӗрешмеллине паян правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Кашни ҫулах республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман-и тесе ятарлӑ тест витӗр тухаҫҫӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене тупса палӑртсан специалистсем вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Ачана мӗн пӗчӗкренех сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарни тата наркотик хӑрушлӑхӗ пирки ӑнлантарни тухӑҫ кӳретех. Ларура ытларах профилактика тата наркӑмӑш серепинчен тухнисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Наркомани чирӗнчен сипленекенсене психологи пулӑшӑвӗ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ирӗке тухнисене ӗҫпе тивӗҫтересси те тӗп ыйтусенчен пӗри. Ӗҫе вырнаҫни ҫеҫ мар, вӗсем тивӗҫлӗ ӗҫлеччӗр. Каялла ҫав усал ҫул ҫине ан тӑччӑр тесе сыхласа тӗрӗслесех тӑмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку тӗлӗшпе наркӑмӑшпа алхаснӑ ачасен ҫемйисене учета илеҫҫӗ. Тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсемпе рейдсем ирттернин кӑтартӑвӗ куҫ умӗнче. Преступленисен шучӗ чакнӑ. Малтан наркотикпа алхаснӑ ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ тӳрӗ ҫул ҫине тӑнӑ. Ҫул-йӗр инспекцийӗ урамсенче инкек-синкек сахалрах пултӑр тесе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шырать. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази ҫывӑхӗнчи аслӑ ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнта ҫутакан йӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫутӑ диочӗпе усӑ курса ӑсталанӑ каҫӑсене чи малтан халӑх тата техника нумай ҫӳренӗ ҫӗрте вырнаҫтарӗҫ. Ҫакнашкал йӗрсем маларах Мускавра тата Питӗр хулинче лайӑх енӗпе палӑрнӑ. Халӗ ытти хуласенче вӗсене анлӑ сарма шутланӑ. Конструкци деталӗсене ҫирӗп те чӑтӑмлӑ материалтан тӑваҫҫӗ. Пылчӑкпа ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра та вӑл аван курӑнать, ҫавӑнпа сыхлавлӑхне ҫухатмасть. Ку ҫутатакан йӗрсене ӗнтӗ халӑха, ҫынсене ӗнтӗ ҫул ҫинче инкек-синкек ан пултӑр тесе ҫавсене мӗнле калас, профилактика Ҫав ятпа лартнӑ ӗнтӗ. Асӑрхануллӑрах пулма, мӗнле калас, телефонпа калаҫса пыракан ҫынсене ура айӗнче ура айне пӑхса вӗсем уже мӗнле калас, пӗлеҫ ӗнтӗ. Светофор вӑл хӗрлӗ ҫутсан, вӑл та хӗрлӗ ҫутать. Шупашкар хула администрацийӗн йышӑнӑвӗпе ҫакӑн пек светодиод йӗрӗсем тата 13 каҫӑ умне вырнаҫтарма палӑртнӑ. Мускав проспектӗнчи Республика сыватмӑшӗ умӗнче, Воробьев композиторсен урамӗнче, Ленин проспекчӗпе Гагарин урамӗ тата Мускав проспекчӗпе Кривов урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта ӗҫсем юпа уйӑхӗнче вӗҫленӗҫ. Вӑл вӑтамран 200 000 тенке кайса ларать. Анчах этем сывлӑхӗпе пурнӑҫне ниепле укҫа-тенкӗпе те хаклаймӑн. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Ыркӑмӑллӑх, сӑпайлӑх тата хӗр сипетлӗхӗ. Ҫакна тӗпе хурса вӗренеҫҫӗ Шупашкарти кадет шкулӗнчи хӗрачасем. Кунта кӑҫал пуҫласа хӗрсен класӗсем уҫӑлнӑ. Вӗсем ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ 14-мӗш кадет шкулӗнче пулчӗ. Хӗрачасен класне ҫӳрекенсене ыттисенчен тӳрех уйӑрса илме пулать. Пикесем хӑйсене тытма пӗлнипе те, хӑйне евӗрлӗ тумӗсемпе те палӑрса тӑраҫҫӗ. Паян Шупашкарти кадет шкулӗнче пӗрремӗш тата пиллӗкмӗш класри хӗрачасем тата арҫын ачасем уйрӑммӑн вӗренеҫҫӗ. Пикесем кунта вӗрентӳ программисӗр пуҫне ал ӗҫ ӑсталӑхне вӗренеҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, Франци чӗлхин вӑрттӑнлӑхне ӑша хываҫҫӗ, тӗн урокӗсене ҫӳреҫҫӗ, кил-ҫурт вӑрттӑнлӑхне упрама вӗренеҫҫӗ. Уроксем хыҫҫӑн вӗсен тӗрлӗ кружоксем пуҫланаҫҫӗ. Кӑмӑл-сипет кружокӗ, сывлӑх кружокӗсене манӑн хӗрачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ вара шансах тӑратӑп. Пирӗн шкулта илнӗ пӗлӳсемпе, ӑсталӑхпа пирӗн хӗрачасем ҫитӗнсен хӑйсен пурнӑҫӗнче анлӑн усӑ курӗҫ. Хӗрарӑмсен пӗрремӗш гимназийӗ пирӗн ҫӗршывра 1862 ҫулта Мария Федоровна патша вӑхӑтӗнче уҫӑлнӑ. Чӑн малтанах унта улпутсемпе боярсен хӗрӗсем ҫӳренӗ. Октябрь революцийӗ хыҫҫӑн вӗсене хупнӑ, паян тепӗр хут чӗртсе тӑратнӑ. Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта хӗрачасен класне уҫни калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен шухӑшӗпе, кун пек классенче вӗренни пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме пулӑшать, чи кирли вара хӗрупраҫсене кил-ҫурт хӑтлӑхне упрама вӗрентет. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем Болдинри Пушкин музей-заповедникӗпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлеҫҫӗ. Студентсем унта иртекен фестивальсемпе конкурссене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче чӑвашсен культурипе паллаштарма ятарлӑ курав илсе каяҫҫӗ. Ӳкерчӗксем, тӗрленӗ тутӑрсем, тӑм кӳлепесем, скульптурӑсем, чӑваш тата ҫармӑс наци тумӗсене сӑнлакан матрешкӑсем. Пурӗ 60 ытла ӗҫ. Кунта чӑваш наци культурипе, Чӑваш Ен сӑн-сӑпачӗпе, Александр Пушкин поэтӑн пултарулӑхӗпе хавхаланса тунӑ ӗҫсем. Хӑш-пӗр ӳкерчӗксене студентсем Чулхула облаҫӗнчи Болдино музей-заповедникне парнелӗҫ. Пирӗн курав вӑл хамӑр университетшӗн ҫеҫ мар, вӑл пӗтӗм республикӑшӑн те тата Раҫҫей халӑхӗсемшӗн те паллӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл курава вунта пыракан туристсем те кураҫҫӗ. Ахаль хӑй тӗллӗн пыракан туристсем те тата Пушкин енӗпе ӗҫлекен ҫынсем те, ученӑйсем те пулса кураҫҫӗ. Курава илсе каякан ӗҫсен пысӑк пайӗ кӑҫал вӗренсе тухнӑ студентсен диплом ӗҫӗсем. Ксения Колоколова акӑ «Шупашкар Атӑл ҫинчи хула» ятлӑ картина ҫырнӑ. Ку ӗҫе самый пысӑк оценка лартса панӑ. Пиллӗк и похвала совета. Профессионально ӳкернӗ картина пулать вӑл. Ку картинӑна пӑхсассӑн халӑхсем сразу пӗлме пултараҫҫӗ Шупашкар исторической вырӑнне. Эпир кӗтепӗр туслӑх, туслӑхлӑ пулмашкӑн. Ҫак Пушкинӑн тоже пире вӗрентнӗ учитель пулать вӑл. Хӑйӗн поэзийӗпеле. Вӑл ҫырнӑ сӑвӑсемпе ӳснӗ. Унсӑр пуҫне куравра Раҫҫей халӑх художникӗн Ревель Федоровӑн, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Миша Григорянӑн ӗҫӗсем пулӗҫ. Курав авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Унта университетри фольклор ансамблӗ те хутшӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Калининградран пуҫласа Камчатка таран, пӗтӗмпе 58 регионтан. Тӑван тавралӑха тӗпчекенсем литература конкурсне кӑҫал Раҫҫейре кӑларнӑ 500 ытла кӗнеке хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршыв сӑнарӗ номинацире пирӗн ентеш Иван Тубанов ҫырнӑ «Водоемы Чувашии» кӗнеке ҫӗнтернӗ. Тӑван тавралӑх, ытарайми ҫутҫанталӑк. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Кӗҫӗн Тӑван Ен конкурс ҫӗнтерӳҫи Иван Тубанов пурнӑҫ тӑршшӗпе тӑван тавралӑхпа ҫыхӑннӑ пур хыпар-хӑнара та пӗлме тӑрӑшнӑ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫсене, ешӗл ҫырмасене, тӑпӑл-тӑпӑл ҫавра пӗвесене тӗпчесе вӑл 2015 ҫулта 30 ҫулхи ӗҫе пӗтӗмлетсе ҫакӑн пек кӗнеке-альбом кӑларма пултарнӑ. Пирӗн республика лаптӑкӗпе пысӑках мар пулин те кунта шутласа пӗтерме май ҫук шыв-шур. Вӗсенчен кашниех вара хӑйне евӗрлӗ, пӗлтерет Иван Тубанов. Кӗнеке страницисенче кашниех хӑйне валли мӗн те пулин ҫӗннине, халиччен пӗлменнине вуласа пӗлме пултарать. Калӑпӑр, 90 ҫул каялла Атӑлта пӗр тонна яхӑн туртакан белуга пулӑ тытнӑ. Халӗ кун пек хыпар темле юмах пек туйӑнать. Хӑй кӗнекинче автор экологи ыйтӑвне ҫӗклет. Анлӑ тавракурӑмлӑ автор шухӑшӗпе, ҫутҫанталӑк пуянлӑхне ҫухатас мар тесен ӑна яланах тимлӗн упрамалла, ҫӑлкуҫсене вара тасатсах тӑмалла. Ыран Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн 99-мӗш сезонне уҫать. Яким Максимов-Кошкинский Константин Иванов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльпе пуҫланать вӑл. Сезонра ҫӗнни нумай, классикӑран пуҫласа мюзикл таранах. Валерий Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал театрта ӗҫлекенсемшӗн те, ӑна юратакансемшӗн те яваплӑ ҫул. Тепӗр ҫул Чӑваш театрӗн 100 ҫулхи юбилейӗ ҫитет. Кӑҫал шӑпах хатӗрленӳ сезонӗ пулать, тет Валерий Николаевич. Театр кӑҫалхи Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра арҫын сӑнарне чи лайӑх калӑплакан тата чи лайӑх спектакль номинацисенче ҫӗнтернӗ. Ҫавна май вӗри юнлӑ ҫемҫе чун ӗҫпе сезона уҫасси вырӑнлӑ тет режиссер. Мӗнпур ушкӑн театрта мӗн чухлӗ артист пур, ҫамрӑкки, асли пурте унта вылятпӑр. Юрӑсем пит нумай, халӑхӑн илемлӗхӗ. Ку спектакльте Константин Васильевич Ивановӑн асаплӑ пурнӑҫӗ, ӑнӑҫсӑр юратӑвӗ те пур. Ну, паллах ӗнтӗ, Константин Васильевич сӑнарӗ тӗп вырӑнта кунта. 99-мӗш сезонра премьерӑсем нумай пулӗҫ. Чи пысӑкки – Чӑваш Республикин патшалӑх грантне тивӗҫнӗ «Пихампар чунӗ манра» мюзикл. Халӗ театрта кашни кун тенӗ пекех унӑн репетицийӗсем пыраҫҫӗ. Тӗлӗнмелле постановка, ҫынсемпе чӗрчунсен хирӗҫтӑрӑвӗ, нумай юрӑ тата ташӑ, илемлӗ тумтир. Юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ӑна кашниех хаклама пултарӗ. Мюзикл тетпӗр ӗнтӗ. ҫӗнӗ жанр. Ну, тӗнче театрӗнче ҫӗнӗ мар-ха ӗнтӗ. Эп хам та Америкӑра пулнӑскер Нью-Йоркра, Бродвейра ҫак мюзикл жанрӗпе курнӑ спектакль Гранд Отель Уэберӗн мюзиклӗ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл Анна Савовна Шупашкарта халь ҫуралать ҫеҫ-ха вӑл. Арсений Тарасовӑн туя туй пек тӑвар-и, камит аслӑ ӑрури артистсем валли пулӗ. Ҫамрӑксем валли чаршав уҫсассӑнах тепӗр кунне «Сансӑрах санпа» спектакль тата ачасем валли юмах та пулӗ кӑҫал. Театр 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре вырӑс классикине хатӗрлеҫҫӗ. 99 ҫул каялла вӑл Александр Островскийӑн «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» пьесӑпа хӑйӗн ӗмӗрне пуҫланӑ. Театр ӗҫченӗсем ӑна та ҫӗнетсе сцена ҫине кӑларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Адушкин. 100 ытла пултарулӑх проекчӗ икӗ ҫулхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче диплом ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк ӑстасем пурте Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренеҫҫӗ. Живопись, дизайн, театр декорацийӗн искусстви тата халӑх ал ӑсталӑхӗ паян Шупашкарти ӳнер училищинче асӑннӑ специальноҫсемпе пӗлӳ параҫҫӗ. Училищӗра вӗренекенсем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса сумлӑ вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ курав хатӗрлес шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ, пӗлтерет Шупашкарти ӳнер училищин директорӗ Владимир Ануфриев. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен пултарулӑх ӗҫӗсене пурин те курмалла тесе шутлать вӑл. Чуна парса калӑпланӑ экспозицисем тӳрех тыткӑна илеҫҫӗ. Кунта тӑратнӑ ӗҫсенче пулас художниксем пурнӑҫа юратни, ыттисем курман япаласене сӑнама пӗлнипе палӑрса тӑрать. Куравӑн хӑйне евӗрлӗхӗ вара театр декорацийӗн специалисчӗсем хатӗрленӗ костюмсем. Пулас дизайнерсем калӑпланӑ тумсем пӗринчен тепри илӗртӳллӗрех те илемлӗрех. Кашни сӑнара тӗплӗн шухӑшласа, кашни вак-тӗвеке шута илсе пурнӑҫланӑ. Ахаль мар Шупашкарти ӳнер училищи хатӗрлекен специалистсене республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче те ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ. Диплом ӗҫӗсемпе паллашас текенсем Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейне ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Курав юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.